Чӑваш патшалӑх истори архивӗн директорӗн ҫумӗ, истори наукисен кандидачӗ Федор Козлов черетлӗ ӗҫӗпе савӑнтарчӗ. «Обновленчество в Чувашии» кӗнеке презентацийӗ Чӑваш митрополийӗн чиркӳ специалисчӗсене хатӗрлекен центрӗнче иртрӗ. 1920-1930 ҫулсенче чиркӳ пурнӑҫӗнче пулса иртнӗ улшӑнусем пирки пӗлекен сахал. Вӑл вӑхӑтри пулӑмсем ҫинчен ҫырса хӑварнисем те сайра тӗл пулаҫҫӗ. Совет тапхӑрӗнче вара чиркӳ таврашне уйрӑмах йывӑр килнӗ. Пӗр-пӗрин хушшинче ӑнланмалӑх, хирӗҫӳлӗхпе курайманлӑх хуҫаланнӑ. Турӑ ҫурчӗсем икке пайланнӑран пӗрисем чӑн-чӑн православи чиркӗвӗ, теприсем ҫӗнӗ влаҫ майлӑ ӗҫлеме тытӑннӑ. Лару-тӑру пирӗн тӑрӑхра та самаях ҫивӗчленнӗ. Шӑпах ҫак тапхӑрти Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Шупашкар тата Етӗрне уесӗнчи чиркӳсен пурнӑҫне Федор Козлов «Обновленчество в Чувашии» кӗнекере уҫса панӑ. Мӗн ҫырнине тӗрлӗ архивсенче упранакан хутсемпе ҫирӗплетнӗ. Федор Козлов каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ кӗнеке ӑслӑлӑх ҫыннисемшӗн кӑна мар, хамӑр тӑрӑхпа, чиркӳсемпе, историпе кӑсӑкланакансемшӗн пуриншӗн те усӑллӑ пулмалла. Мӗншӗн тесен тӗпчевре илсе кӑтартнӑ архив хучӗсем ял тӑрӑхӗсен иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи кун-ҫулне лайӑх уҫса параҫҫӗ. Пуласлӑхпа иртнӗ вӑхӑт пӗр тӗвве ҫыхӑннӑ тесе вара ахальтен каламан. Пулса иртнӗ йӑнӑшсене тӑвас мар тесен автор шухӑшӗпе ҫӗршыв историне аван пӗлмелле, ӑна тӗрӗс хак пама пултармалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.